Go. Go. Anak lang. Go. Come. Bilis kayo. Ito, nakatisto. Go. Jump. Okay, go. Jump. Forward your right foot. Okay, go. Forward your right foot. Forward. Okay. Go. O, hindi. Dito. Yan. Pagay nyo. Go. Sa taas. Pitik na gano'n ha. Go. Go. 100 yan. Ilan ka na? Bilang. Ilan na yan? O sige. Tuloy mo. Lakas mo. Bilang. Sabihin mo yung bilang. Lakas mo. Lakas mo. Hindi madinig. Go. Base. Base ka. Go. Okay, lakas mo yung bilang. Sa taas ka papalo. Go. Start your arm. Dito galing. Go. Go. Check mo yung racket mo. Kada tira mo, check. Check your racket. Go. Hindi yung madinig yung bilang mo. Okay, taas pa. Taas pa yung palo. Nakaganon. Go. Bilang. Lakas mo lang yung boses mo. Go. Okay, hinga. Go. Tapos nakaganon ka lagi. Pag i-stop ka, nakaganyan ka lagi. Go. Okay, sa taas. Isip ka dito kasi baka tumama yung raketa mo. Okay, ready? Go. Ito mo yung pinakamataas. Yan, sige. Tapos yung bilog ng raketa, nakatingin ka, dapat nakaganon. Ganyan. Yan, go. Tapos, ay, ilan? Ilan na?